Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilina, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yusiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan anugerah yang telah Allah Subhanahu wa taala limpah curahkan kepada kita semuanya, bil khusus nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiyah, yang dengan kesemua nikmat-nikmat inilah Allah Subhanahu wa taala berkehendak menghadirkan kita semuanya di masjid fi sabilillah, dalam sebuah rutinitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus dalam satu pelaksanaan ibadah salat Jumat berjamaah. Harapan dan permohonan kita tentunya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seluruh rangkaian ibadah kita, wabil khusus pelaksanaan ibadah salat Jumat berjamaah kita semuanya diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tetap tercurah dan terlimpah kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, para keluarganya, dan para pengikutnya sekalian yang insya Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semuanya, yaitu bahagian daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kelak di yaumil qiyamah nanti kita semuanya mendapatkan pertolongan dan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini, Al-Fakir menyampaikan satu pesan takwa tertuju untuk diri khatib secara pribadi dan umumnya untuk hadirin semua. Mari sama-sama kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Takwa dalam artian yang sebenar-benarnya imtisalul awamir wa jtinabun nawahi, melaksanakan perintah Allah dan menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan takwa. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita kehidupan yang bahagia, sejahtera, selamat dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam satu kisah, ketika seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Umar bin Khattab radhiyallahu an, satu hari Umar akan kedatangan tamunya. Hadirin, sikap Umar, dia berdiri di depan pintu rumahnya dengan satu maksud dan tujuan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia niatkan menghormati dan muliakan tamunya dengan dia berdiri tegak di depan rumahnya. Di antara sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an bertanya kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Hai Umar, mengapa engkau tegak berdiri di depan rumahmu ketika tamu yang akan hadir ke rumahmu kamu sambut dengan menghormatinya dan memuliakannya?" Umar tegas. Umar bin Khattab radhiyallahu an katakan dalam sebuah kalimat jawabannya, apa kata Umar? Hadir, aku teringat tentang pesan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan satu makna hadisnya. Apa kata baginda Rasul? Wa man akrama dhaifan faka'annama akrama sab'ina nabiyan. Dan barang siapa orang yang kedatangan tamunya lantas dia memuliakan tamunya, dia menghormati tamunya, itu artinya dia memuliakan sama seperti dia memuliakan 70 orang nabi. Hadir, kedatangan tamu, muliakan tamu, hormati tamu atas dasar ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itu sama artinya dia memuliakan 70 orang nabi. Tegas kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat lisannya Umar. Satu ayat Allah berbicara tentang silaturahim. Hadirin, Ar-Ra'd surat yang ke-13 pada ayat yang ke-21 Allah Subhanahu wa ta'ala kembali ingatkan untuk kita, dan ini menjadi sebuah rekomendasi dari sebuah pembelajaran kita hari ini. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyu salah wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam ayat ini, walladzina yasiluna ma amarallahu bihi, dan orang-orang yang menghubungkan apa-apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dihubungkan, maknanya adalah silaturahim, menjalin erat hubungan silaturahim. Dua kesimpulannya. Hadirin, bagi mereka orang-orang yang beriman lantas dia mempererat hubungan silaturahimnya, ayat ini berbicara dengan kontekstualnya. Yang pertama,
ayyusala wa yakhshawna rabbahum. Ketika orang-orang yang beriman dia jalin hubungan erat dalam kancah silaturahim lantaran dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak saudara-saudara kita yang pecah lantaran tidak menjalin erat hubungan silaturahim. Tidak ada perdamaian di dalamnya, bermusuhan, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan makna yang kedua, kata Allah Subhanahu wa taala, wa yakhafuna su'al hisab. Karena mereka takut, mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika jalinan silaturahim itu dihias, dibina, dia takut akan hadirnya. Wa yakhafuna su'al hisab, akan berjumpa dengan yaumil hisab. Karena setiap amal perbuatan manusia, interaksi hubungan antara manusia akan dihubungkan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah permusuhan di dalamnya? Dia takut hadir. Wa yakhafuna su'al hisab. Takut sama Allah, takut sama datangnya hari yaumil akhir nanti. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Ketika kita berbicara tentang fadilah, tentang hikmah di balik jalinan silaturahim yang dihubungkan oleh mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala lewat lisannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah makna hadisnya telah ditegaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat satu perintah Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat Jibril alaihissalam menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa makna hadis ini? Hadirin, tegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, akhbaroni Jibril alaihi salatu wassalamu annahu qala, telah datang malaikat Jibril alaihissalam kepadaku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memberikan kabar, memberikan berita kepadaku tentang apa? Annahu qala, malaikat Jibril alaihissalam tegas mengatakan dalam sebuah makna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini, inna dhaifa, sesungguhnya orang-orang yang menjalin hubungan silaturahim, bertamu, bertandang, datang seorang sesama saudara muslim, idza dakhala ala akhihil muslim, apabila datang salah seorang di antara sesama saudara semuslim, dakhalat ma'ahu alfu barakah wa alfu rahmah, maka masuk pula bersamanya 1000 rahmat, 1000 berkah didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan satu catatan, sang tuan rumah ketika kedatangan tamu, dia niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ikhlas, dia hormati, dia muliakan tamunya. Maka kedatangan tamunya, dan ketika tamunya masuk ke dalam rumahnya, maka masuk pula bersamanya. Dakhalat ma'ahu alfu barakahu alfu rahmah, 1000 berkah, 1000 rahmat didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah, fadilah yang kedua dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ghafarallahu dzunubahu min ahlil bait. Ketika seorang saudara sesama muslim menjalin hubungan erat dalam kancah silaturahim, sang tamu kedatangan, sang tuan rumah kedatangan tamu, dia niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia niatkan ikhlas, memuliakan dan menghormati tamunya, maka di sana ada ampunan dosa datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dosa keluarga besar semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzunubahu min ahli dzalikal bait, ada ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala.
walakinna aktsaru dzunubahum, walaupun dosa mereka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebesar apa hadirin, min jabadil bakhar wa warikil asjar, walaupun dosa mereka ahli bait itu sebanyak buih di lautan dan sebanyak daun pada setiap pohon yang ada di atas muka buminya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmat Allah datang 1000, berkah Allah datang 1000, ampunan dosa juga didatangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika sang tuan rumah kedatangan tamunya, dia muliakan, dia hormati tamunya, hanya mengharap ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Fadilah yang ketiga hadirin, kancah kehidupan mengajarkan kepada kita, bil khusus untuk diri kita. Kadang kita menghormati, memuliakan tamunya dengan menyuguhkan makanan dan minuman yang ada di dalam rumah tangga kita. Dia muliakan tamunya dengan menyuguhkan makanan dan minuman bikulli luqmatin. Apabila makanan dan minuman itu dinikmati oleh sang tamu, subhanallah, Allah kirim apa ganjaran pahalanya? Sawaba hajatum mabrur wa umratal maqbulah. Ada ganjaran pahala haji yang mabrur dan umrah yang makbul. Allah kirim. Datang tamu dimuliakan, dihormati, disuguhkan makanan dan minuman, ada ganjaran pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala bikulli luqmatin. Apabila makanan dan minuman itu dinikmati, sawaba hajatum mabrur wa umratal maqbulah, ada ganjaran pahala haji yang mabrur dan umrah yang makbul dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Fadilah yang keempat, ketika jalinan silaturahim itu dihubungkan oleh kita saudara sesama muslim, apa ganjaran pahalanya? Ketika sang tuan rumah kedatangan tamunya, lantas dia hormati tamunya, dia muliakan tamunya, sawaba alfu syahid, ada ganjaran besar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Pahalanya adalah 1000 orang yang mati syahid. Allah jadi. Fadilah yang keempat hadirin, apabila sang tamu kedatangan tamunya, sang tuan rumah kedatangan tamunya, dia muliakan, dia hormati tamunya, mengharap ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala, sawaba madinatun fil jannah, maka pahalanya besar didatangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sang tuan rumah nanti di dalam kehidupan di yaumil qiyamah nanti, surga disiapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan akan dipersiapkan pula di dalam surganya Allah madinatun fil jannah. Akan dibangun kota yang megah, kota yang mewah, istana yang megah, istana yang mewah di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika hidup di alam dunia, sang tuan rumah kedatangan tamunya, dia muliakan, dia hormati, hanya mengharap ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Wajar kalau Umar katakan man akrama dhaifan, siapa orang yang kedatangan tamunya lantas kemudian dia hormati, dia muliakan tamunya, akraman sama juga dia menghormati, dia memuliakan sab'ina nabiyan, 70 orang nabi hadir. Ada sebuah keluhan dari seorang ibu curhat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, saya capek melayani tamu-tamu daripada suami saya yang setiap hari saya diperintahkan oleh suami saya untuk melayani, menghormati tamu yang hadir ke rumah saya. Capek ya Rasulullah. Hingga pada saat di mana baginda Rasul datang bertandang silaturahim ke rumah sang ibu, keluar dari rumah sang ibu setelah dia silaturahim, apa kata baginda Rasul? Perhatikan langkahku keluar dari rumahmu wahai ibu. Keluar baginda Rasul setelah ajang silaturahim dijalin. Keluar pula binatang-binatang melata daripada rumah sang ibu tadi. Karena jengking keluar, tikus keluar, ular keluar. Hadir. Hingga satu saat di mana sang ibu juga bertanya
kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, setelah engkau silaturahim ke rumahku, keluar engkau dari rumahku, maka keluar pula binatang-binatang melata, tikus, kalajengking, dan ular. Apa maknanya ya Rasulullah? Tegas dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah keburukan, itulah kejelekan yang ada di dalam rumah tanggamu. Keluarnya tamu membawa keburukan dan kejelekan yang ada di dalam rumah tanggamu. Allah Karim, begitu besar hikmah di balik silaturahim yang dijalin erat oleh mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah hadirkan ampunan dosa untuk kita hari ini. Allah terima amal ibadah kita, terus Allah bimbing kita dengan hidayahnya, dengan anugerahnya. Allah limpahkan kekayaan buat kita semuanya. Allah bahagiakan kehidupan kita. Allah buat sejahtera kehidupan kita. Selamat dunia dan akhirat kita. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wa qala Allah ta'ala aidan wa ayatul ukhra, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat wa qafiyat rahmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Qimis shalah wallahu ya'lamu ma tasna'un. As-salatul jami'ah
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله الله. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaytuni wat-turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilina إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده ربنا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم الحمد يا مولانا يا معبود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنزلنا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطلبنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها انصار الحياة من جميع حياة الحياة وبعد الممات. إنه سميع كريم مجيب الدعوة يا قاضي الحاجات وغافر المحمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نور الأنوار وصل الأسرار وباليد الأضياء وبالتائبة باليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد عم الله يحترم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا رب أغننا بحلالك عن حرمك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا بلا تعال ولا نشر إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك صحة في التقوى يا الله. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والبلاء والقرح وجميع الأمراض والموت الفجعة والطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإذا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربي هب لي من الصالحين يا الله. ربنا هب لنا من الصالحين يا الله. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا
ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله